by the grace of God non blessing ni bising tei non hamar ni bising tei sang tini hai non khalai man tika te tini darakes boni bo saksori te kicha hamka bahai tabok darakes ni saksori ni apro doctor rok dikino tarma pore hospital khama pore bahok samale komika ge tahu dehar bisa dulbor mane koi intongka ai ben himai manai khanabla mano mane chini dol rok sanai singai nai by the grace of God te norne jotoni suri mani lob mani norne jotoni sini bagai ja nor prek khale mani abone bising te nor dia mani bising te sini darakes hain hai te sa makan sing kiri kiri ke te ke hamai khai pika am bagai jotona paiple hambai te chang kana sarik rogo ba tini rogo baksa sangbai join khabi benai tebo lamao train bai baksa phai tong chini sunat logerna hinai borno bo lamsogo boro bo lamao dera kodrong ya tui khainai lamao dere ya tui khainai lamao kuno kisu kebeng ongkri khainai chini jora sokpai nai sangbai baksa ya preset tanibo logerei man thinai mone bagai bo prek khayo mone bagai bo diayo hambai